Thaj uas txiv neej nyiam tshaj plaws yog thaj twg yom? Hnub no kuv yuav muab cov thaj uas txiv neej nyiam tshaj plaws coj los nthuav qhia rau peb poj niam ntiaj teb mloog na. Thaj thib ib uas txiv neej nyiam tshaj plaws ces yog thaj pw, muab tus poj niam pw kiag saum txaj, muab nws ob sab ceg los khuam loo rau saum tus txiv neej xub pwg, nws qhov me khoom tib lub me o ncwb ntxob paiv tuaj, txiv neej mam li xoom na yom, txiv neej ob sab tes pais tuav kiag tus poj niam sab ncej puab los yog lub duav mam li xoom mam li ncho heev heev ntawd yom. Thaj thib ib ces yog thaj no yom. Ho thaj thib ob ces yog thaj uas tus txiv neej pw rau hauv, muab tus txiv neej qhov niag khoom ntawd tsa ntseg tus poj niam zaum saud tuaj yom, tso tus poj niam tshwm saud tuaj es tus txiv neej pw hauv mloog na yom. Thaj no mas kuj yog ib thaj haib tshaj plaws thiab txiv neej nyiam kawg nkaus li na. Yog leej twg tus niam tsev yog tsis tau txawj thaj no ces xyaum na. Thaum koj ua thaj no tas yuav ua rau koj tus txiv hlub koj heev thiab nws yuav tsis hloov siab mus tham hluas nkauj tom tej na, nws tsis faj siab rau koj yom. Thiab thaj thib peb ntawm no ces yog thaj pob tw na. Thaj pob tw mas koj muab kiag tus poj niam khoov kiag yom, es muab nws lub pob tw ib nyuag tsa kom chom tsawv ces nws qhov niag khoom ntawd ntxob laws tuaj ze ze no ces koj mam li twb nkaus rau xoom yom. Thaj no kuj yog ib thaj uas haib kawg nkaus li thiab uas txiv neej nyiam kawg nkaus li. Thiab thaj toj pais ces yog thaj uas nqa ceg yom. Thaj uas poj niam ib sab ceg nyob hauv muab ib sab tsa rau saum yus xub pwg sawv ntawd na yom. Es muab pheeb nkaus tim phab ntsa, nrhab ceg ib yam tus qav tiam sis muab ib sab tsa saud ho ib sab tseem nyob hauv av na yom. Es tus txiv neej mam li xoom na yom, mam tuaj hauv no xoom mus yom. Thaj no kuj yog ib thaj uas txiv neej nyiam kawg thiab haib kawg nkaus li thiab. Cov thaj uas txiv neej nyiam nyiam kawg ces tas li no na. Yeej tseem muaj ntau ntau thaj tiam sis cov no yog cov thaj uas txiv neej nyiam ua tshaj plaws thiab ua tau tag siab thiab raug siab tshaj plaws na. Yog li ntawd kuv muab tham lus lus no rau peb poj niam ntiaj teb tau mloog es tau kawm, yog leej twg tus txiv ho nyiam nyiam ua ua hluas no los nej ho xyaum coj kuv cov thaj no coj mus siv rau nej tus txiv tej zaum yuav ua rau nej tus txiv pom tau tias ua cas kuv tus poj niam cia li lam txawj tej thaj txawv txawv cas ua rau yus kheev cais kawg thiab las no. Tej zaum yuav ua rau nej tus txiv tsis mus tham hluas nkauj los kuj muaj tau thiab na. Vim hais tias nej ua tej thaj txawv txawv rau nej tus txiv pom ces nej tus txiv pais tham hluas nkauj los hluas nkauj tsis txawj na yom, tsuas yog nej tus txiv ua ces nej tus txiv nws tsis muaj qhov kheev cais na yom. Yog tias nej ua tej thaj tej yam txawv txawv li puag ta kuv piav los no rau nej tus txiv na, tej zaum yuav xam maj ua rau nej tus txiv kheev cais los yog pom txog nej txoj kev hlub tiag yom, yuav ua rau nws tig los hlub nej, nws tsis pais tham hluas nkauj yom. Yog li ntawd kuv muab piav lus lus no xwb, nyaj sawv daws yuav to taub lawm. Ua tsaug ntau ntau na. Thaum sawv daws mloog tas lawm ho pab mus kos tiv tam kos share rau kuv thiab es kuv thiaj li yuav muaj lub dag lub zog los piav ntau ntau zaj tom ntej no rau peb sawv daws kawm yom. Qhov zoo los peb khaws tseg, qhov tsis zoo los peb muab pov tseg na, tsis tau txhais tau tias kuv hais lus los yog piav rau hauv no ces kom nej yuav tag txhua yam yom. Nej mloog lo lus twg los yog lo twg nej kav tias nej yuav tau coj mus sim nyog ces nej khaws mus yom. Yog tias lo lus twg nej kav tias tsis zoo tsis yuav no ces nej muab pov tseg xwb, nej txhob muab xav ua teeb meem dab tsi thiab yom. Ces yog li ntawd zaj no los kuv kuj muab piav lus lus no xwb ces thaum sawv daws mloog tas los ho pab mus kos tiv tam kos share rau kuv thiab yom. Ua tsaug ntau ntau.